Seudati dalam lingkungan masjid. Dan na seubahagian ureuëng na nyang peugah hana masalah, dan na seubahagian teungku na nyang peugah lom hana masalah, na nyang seubahagian ureuëng hana beutôi. Dan na cit bansa mulia bansa Aceh di saat takritik, jadi han geubi proh-proh ulama, nyan han geubi ba-ba nan ulama geupeugah. Kon nyoe meunan, han geubi roh-roh nan ulama. Jadi di antara meunyoe tapeugah bék roh ulama, bék roh ulama, ka jeuet cit bék roh ulama. Inoe lôn nyang peugah, lôn nyang jaweueb. Nyan keu peukara neupeugah hana bi roh-roh ulama ka nyoe. Inoe lôn jaweueb. Peue makna MPU nyan? Peue makna MPU? Sedangkan MPU na bagian ulama di dalam, MUI na ulama di dalam. Jadi di antara jih, di antara nyang peureulée tapeugah jinoe, peue pasai bék roh ulama? Hah? Peue pasai bék tapeuroh, bék roh-roh nan ulama? Hah? Ci cuba pike siat. Ci cuba logika siat. Lam MPU na ulama, lam MUI na ulama. Ka nyoe. Jadi bék tapeuroh, bék tapeuroh nan ulama keunan. Nyoe, peue makna MPU? Majelis Permusyawaratan Ulama. Nyoe, jadi pakon han geuduek geumusyawarah? Pakon han geuduek geumusyawarah, geumupakat untuk menegaskan? Bék tajak peuteuboh-peuteuboh droe teuh, bék tajak peungeuet bansa mulia bansa Aceh lôn. Na neudeungoe? Jadi bék na kata-kata nyang bansa mulia lôn nyang peugah, bék na roh-roh, bék jak seubut-seubut nan ulama. Nyoe inoe lôn tanyong, lam MPU na roh ulama? Lam MUI na roh ulama? Lam FPI na roh ulama? Lam WH na roh ulama? Bahkan lam kanto-kanto ramé para teungku-teungku nyang malém. Nyoe. Jadi, peue pasai inoe bék roh ulama inoe di saat watée tapeugah? Mungkin logika bacut. Pat cit beuroh ulama? Bak yue ba iklan vaksin. Nyoe, jak peuwajéb vaksin yue ba iklan. Nyan pat beuroh ulama? Nyoe, di saat mencegah adat nyan dikeue lingkungan rumoh Allah, sah-sah saja lagée nyan tabiarkan. Nyoe, di saat talawan, tabantah, tapeugah. Bahkan na jawaban lom bék roh ulama, hai lé pap, bék bangai. Bék bangai, lam MPU ramé ulama. Beuh, bék munafék, sulet kon umat Nabi. Maka kuseubut nan ulama. Wajar tapeugah na roh ulama. Karena MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama. Jadi pakon han geuduek, pakon han geuduek musyawarah ulama geumupakat deungon umara? Pakon hanya membiarkan lagée nyan peue-peue nyang dipeulaku lé para penguasa jeuet? Apa yang telah terjadi di Seuramoe Meukah? Nyoe meuah syedara lôn, kon beumakna lôn bantah. Tapi keunyataan jinoe, keunyataan dipeungeuet droe keudroe. Kupeurunoe nyoe bansa mulia lôn, kupeucarông bacut, bék keunoe tipée sabe-sabe. Jadi bék keunong peungeuet. Dan bék na kata-kata untuk melafazkan bék roh-roh nan ulama. Beuh. Meuseumike bacut, ilôn kuseumike keu ureuëng droeneuh. Jadi bék na kata-kata, bék na nyang jak peugah bék roh nan ulama. Hai lé pap, meunyoe bék roh nan ulama, beumakna bubarkan MPU nyan, bék na lé di muka bumoe Aceh. Bék pap leumo lam uroe tarik sabe-sabe. Keuneuk jak peungeuet bansa mulia lôn. Leumo lam uroe tarik sabe-sabe. Keuneuk jak peungeuet bansa mulia lôn. Bansa mulia lôn. Bansa mulia lôn. Tacegah lagée-lagée nyan perbuatan, dipeusalah geutanyoe. Bahkan na ureuëng munafék lom, na ureuëng murtad lom nyang membela lagée-lagée nyan. Nyang bék peuruh ulama, peue geupap ma geuh ulama MPU sinan lam kantô? Ha? Lam WA na ureuëng malém cit. Bék tajak peuubah adat dilée keu huköm, tajak peulikot deungon agama hai limpap. Na teumpat ubé raya idéh. Muka bumoe Aceh. Lingkungan rumoh Po teu Allah sinan. Na taboh yuem, na tahargai. Peue leubeh mulia adat nyan? Ha? Deungon teumpat ibadah. Cok adat-adat lé sipak lam paya lé keudeh meunyoe hana mupat peuduek, hana peureulée adat nyan di muka bumoe Aceh. Peue na jeulaih, kubantah nyoe, kubantah lé lôn. Lôn nyang bantah. Sipak adat-adat lam paya keudeh, meunyoe tajak peulikot huköm, meunyoe tajak peulikot huköm ata nyoe. Kon ata dusta nyang tapeugah nyan, ata keunyataan nyang tapeugah nyan. Nyan peue nyang ka geupeulaku di nanggroe Aceh, kon buet gob nyang peureulée. Berarti meunyoe nyan hana geujaga, berarti di nanggroe Aceh hana geuduek peurmusyawaratan ulama deungon umara. Nyang hana geuduek muapakat ureuëng nyan. Andai saja hana geuduek geumuapakat, jeuet geutham, jeuet geumeumbahas, malah membiarkan lagée-lagée nyan buet nyang ka jipeulaku. Man na meutanggong jaweueb? Peue cit nyang na carông bak ulama? Tayue ba iklan. Nyan iklan vaksin. Nyan yue bantah lom. Paksa lom bansa Aceh, bujuk lom bansa Aceh. Meutoh droe kupeujuang bak bila vaksin. Pakon han tajak peugöt adak meudeh seudati-seudati keudeh bak konser baroesa nyang dipeugöt baroesa keunan? Keunan kon na teumpat ubé raya, teumpat peubuet dalam lingkungan masjid. Hah? Peubuet keunan geujak peugöt. Jadi di saat na ureuëng nyang membahas, di saat na ureuëng nyang kritik, ka teupeugah beugina beugini, nyoe peue na jeulaih lôn peugah. Nyang that nyoe na jeulaih lôn peugah peue hana? Hah? Na jeulaih peue hana? Nyang bék sagai-sagai, nyang na jak peugah bék ba-ba nan ulama. Nyoe peureulée bék taba nan ulama, berarti hana ulama bak majlis permusyawaratan ulama. Peue cit nan MPU biréa, peue cit nan MUI, ha? Peue cit nan NU. Jadi peue nyan? Peue merek nyan mandum? Ha? Maka bék tapeugah-peugah inoe bék roh ulama. Nyan ka jeulaih lôn peugah kan? Ha? Seungab, keu peukara ulama bék peugah-peugah hana roh. Bék jak bila ureuëng munafék, bék jak bila ureuëng murtad, bék jak bila ulama-ulama su nyang membiarkan kezaliman, nyang membiarkan kejahilan di muka bumoe Aceh. Bék sok-sok bila ulama. Watée tapeuteupat lagée nyoe, na roh ulama peue hana inoe lam MPU? Ha? Peue na nyata Abusyik kritik? Keunyataan nyang Abusyik kritik hana phon jak balek. Hana phon jak balek-balek fakta. Hana phon jak puta-putie bak media sosial. Peue nyang Abusyik peugah mandum keunyataan. Bék neujak peugah Abusyik ureuëng teubar fitnah, ureuëng teubar keudustaan. Tapi keunyataan nyang beurlaku di muka bumoe Aceh saat nyoe, detik nyoe. Hah? Peugöt video live meunan cit Teungku, ba iklan inan bak keudè kupi. Sambilan ngopi kita ngaji. Peue bala ka? Ka jeuet keu buet. Hana lé soe cegah syedara keumungkaran di muka bumoe Aceh nyan, apalagi noe teumé duek gob di nanggroe Aceh nyan meutamah akan meutamah, meutamah hanco lom. Hana patéh, mandum ka lheueh lôn peugah. Teupreh dua uroe teuk diduek gubernur gob. Teujadi. Na meuleset haba Abusyik nyoe. Na meuleset. Sigohlom diduek gubernur Aceh, sithon nyang ka u likot ka lheueh lôn peureunah peugah bak video live Abusyik. Sithon nyang ka u likot, neungieng jeuet. Akan diteumé duek gob di nanggroe Aceh lom. Keunyataan thon 2002 nyoe diteumé duek. Nyoe bukon syedara meutuwah. Na keunyataan haba Abusyik. Na meuleset peumbicaraan Abusyik, peue nyang Abusyik peugah. Obok-obok Aceh saat nyoe detik nyoe kon buet gob, na kheueh buet para bijéh Pang Tibang dan lamiet-lamiet seunoe geuronyoe beuseurta teungku-teungku bijéh lamiet seunoe geuronyoe ka ramé lahé di Aceh. Hati-hati, ulama seunoe geuronyoe ka lahé di nanggroe Aceh. Beuh, diobok-obok ilée sot agama, dikhias meunoe, dikhias meudeh. Nyang tukang peulahé Makjud Nyakjud ka lahé di nanggroe Aceh. Nyang teungku-teungku peulahé Makjud Nyakjud ka ramé lahé di nanggroe Aceh. Hah? Teungku nyang peukong Persatuan Republik Indonesia hareuga maté NKRI ramé ka di nanggroe Aceh. Nyang keunyan bijéh bibit-bibit seunoe geuronyoe. Hah? Nyang ba peubloe agama Allah deumi kanot bu, dihareukat sot nam, nyan kheueh peureuté-peureuté awaknyan. Keu Aceh meurdehka, keu agama hana lé soe peuduli, keu akidah bah beureulée laju hana masalah. Nyang peunteng ikée péng tiep buleuen na itamong, nyan keunyan sagai inoe teumiki. Dagang sot beumacam-macam inoe dagang. Meu'ah, beureh that, kon gasa Abusyik peugah, tapi keunyataan kan. Ha. Jadi sigoe teuk lôn peugah bék na nyang peugah bék jak peurôh-peurôh ulama dalam peumasalahan adat. Lôn jaweueb. Beuh, lôn jaweueb. Bék na nyang peugah peukara nyan, beuh. Beuh. Na MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama. Nyan kiduek musyawarah siat. Bék peugah-peugah hana roh ulama. Na roh ulama. Bék bak-bak iklan vaksin mantong nyang roh ulama, bak buet nyoe hana roh ulama tapeugah. Peue cit? Hana péng tamong. Limpap keulok. Proposal lam utak teuh cit. Peubuet-buet, beubeutôi-beutôi deungon kareuna Allah. Bék peubuet-buet kareuna rupiah. Hanco Aceh kon buet gob. Buet ulama seunoe geuronyoe hanco Aceh, buet para bijéh peunguasa, para bijéh Pang Tibang, peungkhianat, nyan kheueh buet awaknyan nyang peuhanco Seuramoe Meukah. Maka dibebaskan agama, disambot kafé nyoe, disambot kafé jéh, dipeumulia peumbunoh, disambot dipeumulia peunista agama. Nyoe peue kon? Syiah taundang keunan, Wahabi tapeutamong keunan. Hai, kupiké lagée ulée ku watée kuceuramah lagée nyoe, watée lôn bahas lagée nyoe sigoe-goe, beungéh ureuëng droeneuh. Meulagée sang keu Abusyik, kon keu Abusyik, hai syedara meutuwah, keu ureuëng droeneuh. Bék dipeungeut geutanyoe sabe-sabe. Nah, bék dipeungeut geutanyoe, sabe-sabe geutanyoe dipeungeut. Dipeungeut lé peumeurintah Jawa, dipeungeut lé para peungkhianat, dipeungeut lé para teungku-teungku utak-utak proposal dum. Hana padé. Seumeungeut-seumeungeut inoe dum. Nyang seumeungeut-seumeungeut dum inoe. Nyang meunan cit nyang panyang iéleumé. Nyang meukat agama, meukat ayat, tiek hadis. Mandum inoe ka saban inoe. Nyang teugas, nyang teugas tamita inoe beutôi-beutôi nyang teugas. Nyang beutôi-beutôi nyang lurus di jalan Po teuh huköm. Hah? Peue tamita hana lé ka cukôp. Adak na iéleumé, iéleumé ka teumpui. Payah geukheun asal la maka tajam ilée beuh. Na sah ilée supaya tajam iéleumé neuh. Bék neujak bangga-bangga tinggi iéleumé neuh. Meunyoe keumaksiatan dan keuzaliman membiarkan di muka bumoe Aceh, hana suah neujak peuduek syariat Islam di nanggroe Aceh. Oke? Awai that Islam nyan di Aceh nyan syariat cukup awai teudong di nanggroe Aceh, keupeue tajak peubuet? Tak teurimong syariat Islam inoe dijok lé peumeurintah. Peumeurintah diobak-obak di Aceh deh. Dimita teuk para nyang kreueh-kreueh utak, elit-elit nyang kreueh-kreueh utak. Ya, nyang keu awaknyan disanjong, dipeumulia lé para peunguasa, lé pusat. Politik nyoe keujam syedara meutuwah. Maka na teungku seubagian na peugah, ha? Tamong syeuruga lewat politik. Pat politik ma, pat syeuruga ma teuh tak tamong rot politik. Pat syeuruga ma teuh tak tamong inoe rot politik, lewat politik. Sedangkan politik nyan rakus, politik nyan dusta, politik nyan keujam, politik nyan nyang salah boleh dibenarkan, nyang benar dapat disalahkan. Nyan keunyan politik. Hana politik dalam agama. Karena nyang peugöt politik nyan na kheueh para tokoh-tokoh politik. Nyang keu awaknyan, carông-carông ulèe nyang keu awaknyan nyang peugöt politik. Jadi untuk tapeugah hai nyoe politik, tamong syeuruga lewat politik, nyan ureueng pungo. Nyan ureueng pungo, peue hai tamong syeuruga teuma lewat politik, tujuan peue keu cagub, peue keu wagub. Mandum-mandum uleue lhan tuha takheun. Neupatéh ban kupeugah. Mandum-mandum na keumauan nyang ka neukeue. Mandum-mandum peue na peue nyang dikeuneuk gapai. Maka ka rabu tu ramé ka teungku leubeh nyoe. Nyan teungku pungo keu harta, keu takhta, keu jabatan, keu peureulèe disanjung. Nyan ka abéh pungo dum. Nah, nyang buet keumaksiatan, keuzaliman, dakwah rata sagoe, aneuk bajeueng rata lahé, rata jurông. Hah? Maksiet meurajalela. Hana soe cegah, inan meusapat-sapat inong agam. Peugah syariat Islam. Kafé teudong rata sagoe, rata jurông. Bak-bak nyang meukota-kota bacut cukup ayu-ayu ipeugöt kafé. Tarék lampu deungon hiasan, peuduek meja deungon lagak. Inong agam inan meusapat hana soe cegah sampoe poh-poh 2 malam, sampoe poh-poh 1, poh 3 malam hana soe cegah. Meunan tapeugöt syariat Islam. Hah? Meunan beurlaku syariat Islam di nanggroe Aceh. Karena pakon han teudong syariat Islam di nanggroe Aceh, inoe nyang peugöt syariat Islam, awaknyan nyang rogol lé santri. Keupajan teudong syariat Islam di nanggroe Aceh inoe. Tayue jak lét bak awak WH, awak WH lam kantô inan nyang inong-inong cukup keutat-keutat pakai pakaian. Kiban cara jak lét gob? Hah? Nyang keu nyan meunyoe nanggroe gohlom mutlak Aceh meurdehka, tacok keudroe, tabimbing keudroe, takuasa keudroe, tajaga keudroe, tapapah keudroe harta nyang na dalam bumoe Aceh, maka hana peue tajak meulumpoe syariat Islam nyan teudong nyang kafah di Seuramoe Meukah. Tanyoe sabe-sabe dipeungeut meunyoe barokon ureueng Aceh pungo deungon péng Grik, tapi lewat nyoe bansa mulia lôn, bansa Aceh lôn lheueh damé MoU, ureueng Aceh ka pungo deungon péng keureutah. Nyan ban. Peue na jeulaih nyang lôn peugah nyan, syedara meutuwah? Meunyoe hana jeulaih, ka kheueh beurati lôn lakée meuah. Cerita punya cerita. Jadi, bék na sagai-sagai nyang membahas, bék na roh ulama dalam peukara keudati nyan. Bék na nyang peugah hana roh ulama, bék peuruh-peuruh ulama. Roh ulama kiban hana roh ulama. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn sampaikan syedara meutuwah, teurimong gaséh beureukat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.